Өкүрөтек шылы хайды тозылшы. Ирткен шыларна хринде пүл хайды шедегелер болды. Снапта, там по жилам чел украинок чел это осворды, тогда недели де прай Луганер испарскан, халганже сам сам прай прай республика де прай магат осворды, Луганер прайзен кир по педагогический советтер прай нема кир, скандер экзаменеры туда ко парай полар де пистам, а и тох с классом бергластарлар де, анвар нема чидеглер пар, нема саганче смагат туда бзарлар пистам полар экзамен медальер алырлар, неме прай күр шикуш сазыры кезе медальға немешелер пүйінгі күнде анан прай қайы экзамен тұтып біздер анан күрінер қайды медальер алырлар анан анан сағаншым мағат чыл ертпарсықын ама сағаншепс бұл экзаменерді дейді мағат тұтып тұтып дарлып сан қалдыр. Школыны тосшытқан ненже пала саң халған жазын саңырып ұрды? 9 кластың 5000 азыр палы, 11 кластың 2000 азыр палылыр тосшылыр. Анығар андығы пүйін көкінді экзамен тұтып баршылыр, стамбалыр. 11 кластағылар бүде кейбірлі халған жашылырды, олардың саңы нұғады нәйтен асқынық болшы? Біздің анпы 10 класс, 11 класты профильный обучение писадып жүпсаны, профильный кластыр. Андар олар палыр 9 кластың паршылыр, бұстар алшылыр бұл экзаменер. Ол профильға, например, физмат направлениях барзанды, физика, математика, информатика тудағы. Анын костыры, анар по 9 баллар, пустарын көшілер, қайды, он глас, он бір глас параға бұл профильді үгірінің елі олар паршылыр техникум за или училище за паршылыр. Анар біздің он глас, он бір глас қызырлышы анна паллар. А мен саған сағзымды ол тоже мағат неме, 9 кластың техникум за үгірінің училище, анда среднее образование алып и профессиональщилер. Вот магат не мы, не заганчим. Бірде қорқысты білмей жоғалым. А он бір глаз, он глаз, он бір глаз қабыршылыр палыр, бұстарын көшшілер, қайды уже, қайды үйгірінерге, қайды қайдары кірерге, олардың андық уже сақыстары бар. Ол анары дей, бұл шепсінің бүйінгі күнді. Геапазы, егі қайды вот ұлғынырна андар ертішезір, прай тергілер алып бірген прай олар сынықтылшылыр, я ол керексіністері прай толдырлшы? Прай ол керекті, прай по экзамену тудағы, пістің бюджетті 12 миллион салып барған. Анды прай, пістің межведомственный взаимдейсі болшы, анды медиктер, пістің полиция тоғыншы, анды кешілер прай тирегілер бар анды, ол зарының прай темді, бүйінгі күнді, уже экзамену тұтылшы. Аның пістің 11 класс тағыларға 18 пункт асыл барған. Прай республикада. Прай видеонаблюдение, прай онлайн, что все на улке хостера. А токс класс там прай от токс пункт проведения, анде сурлче, офлайн писан запись ертельчел токс класс там хостера. А на арпу технический экзамен курсе прай ними тимде, прай парче постав экзамен ертпарсте прай по технике прай магатованче, прайди сай болчол, а на ар самчем прай магат парче пингу гунде. Прай тимде. Но педетиксы де алзай ирткенчаларына көрзіп, стамп андырмандық сайбырлар шоқ иртпарып сшесынықтырлар, я? Аз, пыстың ғакасы де ненжепес иртірчепс, прай мағатсарының пыстың бұл рост обрынын зор проверят бөлші, мағатсарының ғакасы де. А пен көгінде пыстың мұнда тоғанша федеральный инспектор Москваның. Күрші, қадиршчі, прай по экзаменер болар, ол мұнда чүртер, күрір. Пен көгінде ол Черногорсы тоғанша. Тоғыз кластағылар бастағызына сынықтығы түтшелер, оға нандырғылы ұтыс оларға, оларына қадеті бұл сынықтығыларға азынады темініп шезір бі көздімге психологның бұл зен ұтыз олын шезір арсы? Тоғыз кластағылары еші күші жегістер көмес. Анығар ұлзарының пісінің психологтыр, неме тоғынғы нұрпалар бұң аймық басқа тренинг семинарлар түрген темінер, чтоб олар мағат тұтқанар, қорқпанар. Ұлзарының үйгіршілер, жабалар мұң чоқ апарғын ұл керектер ұшылып қорқып аныр. Ұлар темінде пілістері бар, анығар мен саңашым прай мағат ерп барызыр.
Вгуретикшилы тоғызлшы олғанырна отанар тұзы пастылшы ненжі ол лагер олғанырға зин аспирар бүл? Бүйін күрінші пістің юняйды пүрчүтші тончеті лагер болар, пришкольный лагерлер. Бүйін көкінді олар прайтемделер, прай лагерлер, прай лагер сәнігорсу тоғаншылар бүйін олсақыры. Прай лагерлер күйбізі пір чеслонның азылар. Анағар бүйін көттіні прайтемді разрешение алып тұрғын. Күйбізіні пүрчүтші елік азыры, елік біз бүйін көкінді алып тұрғын разрешение. Басқалары бүйін таңдалы алып бұлырлар. Анағар темді біздің лагерлер олғынырды қадыршы. И зағырны азыревтен лагерлер тоже темділер бүйін көкінді. Олар 10 числоды, 14 числоды, 13 числоды үйінді асылшылар лагерлер. Анағар біздің мұнды көп аймақ басқа профильный лагерлер бұлар. Анды патрическое воспитание қоғыстарының золотой запас республики біздің одаренным детям, кем аймақ басқа учетырды түші, ты нужен Россия, чүс болу болар біздің анда. Честь имею, горизонт, служу России, профильный лагерлер. Анар пүйінгі күнді тоқ сапарлшы, прайнеме темнілші, сағаншым паларға, бұлар возможность пустарын тынымаларға біздің аймақ басқа лагерлерді. Бу школыды лагерлер тоғызын тосылзы сірір, аның школыларына тұқтерға шапсаны бізірзір е? Ну, анағар пістің пришкольный лагерлер ол июнь айда да тоғыншылыр. А июль, августы пістің школыларды темнеген ада, анағар тоғыз прай июль, августы апарылыр. На үгірді жылына темнес апарылыр. Республикада сүй тартыл барыған пүдірілгілер бар. Ол Санта Катановтағы базы іспілтеріндегі школы шеттірі пүдірілгілік. Ол пүдірілгілер іші пүл қаде бөлчелер? Пүйінгі күнді біздің федеральный министерство, қоғыстыры салық жақшы. Пүйінгі күйірілпіргінанды қазыры миллион салқовый. Сағысты біздің Катанов школына жыл декабрға жетірі пүдіріп зірілер. Ол тоқсы Усейстанды, тоқсы апарылыр. Ол ақшылыр күйірілпіргінандары. Мен сағысты жыл школылыр, Усейстоғыншы, Усейстағы школы Акатановды декабрайды пүдіріп зірілер. Біздің балыр анда апарылыр. Ол анды бүгін бүкіл бұрғын, мен сағаншым декабрға шықтыр ол школына бүдіріп дірілер, Катанов школына. Алғыз бұзын Юрий Гаврилович пен пісерке келіп, бірай сұрғыларға нантыр берген үшін. Аным жоқтар. Бүйін пістің студияда алжы болды, республикадағы үгіретік министрінің орын жүзі Юрий Гаврилович Сагалаков.